Try catch two barrow. Taddy, Taddy, hold on. Hook him, hook him, Taddy. Bring him. Alright, Taddy. Taddy. Nice, Taddy. Top fisherman, Taddy. Yeah. Yeah. Watch out. Skinny jeans and cane row, and mi gill big J A Pro. Taddy done we turn yuh inna scarecrow. Killer Raji Draco. Dragon a fi tell yuh weh yuh name now. Go. Welcome back, guys, to a brand new YouTube video. As if from the title below, I do a catch and cook. So we in Port Royal, Jamaica, and today we a go go up at the Rosy Hole for fishing. Is it? So we just forward. So walk weh yah. Yeah, so Taddy seh him a buy with the money. Don't know what him a go do with it. Taddy seh him a go open up hotel over here. Him too terrible, man. Brick boss, Taddy go buy it, man. Watch now, the man dem reach the pier inna Port Royal, is it? As you can see over there so and thing, the ship dem, like the cruise ship dem and thing, come over here so come park and thing and let out the people dem and the people dem go about the place and go to the Fort Charles and the Giddy House. You name it weh yuh want name it, is it? But mi a tell yuh seh, yo, right there so, we could go fishing right there so, you know, but we say, we used to fishing there so back in the days, but people dem fix it up. Back in the days, we used to call it Cold Wharf, if you never know that. Ask the cameraman about it. People, Cold Wharf, you need to come join us. Is right? Alright. Forward. Oh, go on, Teddy. You see wah a gwaan? People, you see wah a gwaan? Alright, people, right now there, Rosy Hole. Rosy Hole. Come in, Rosie. You too old, too good for them. Come in, Rosie. Good old Rosie. And the boat fi calm. Ox, why yuh wait mi fi the stick, brother? Man, I'm ugly. Like me. Live, roll out, you know. You can go over that, darling. What that? You know the thing, Daddy. Girl, your love's in vain. See the guys. Almost reach. Wasn't getting paid, but now mi get paid. Almost reach. Teddy deh pon live a gwaan bad. Nah, fuck it, the boat in there. See the mangrove there? If yuh watch mi back, you know, can't make the crooks dem catch mi slipping, bro. Yeah, watch mi back. Pampas fish have mi. Bring him, Taddy. Brookie ducks, Taddy. Yeah, eat that. Brookie, Taddy. Show the people dem, Taddy. Yo, yeah, eat that. You think you eat that, Taddy? You think mi a rookie? You think you a rookie? You think mi a rookie? Oh, Taddy. Think about what you a catch. Man dem. Oh. I can fry, you see. The boy can fry, you see. Where's my, at least Daddy broke him ducks, you know. Jiggy man. Bite me. Stop cuss the fish dem and catch a fish. When I bite me hook, you know. Bring. Bring him, Taddy. Bring, Taddy, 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 look at mi, turn over, Taddy. Look at mi, turn over. If you never make me drop. If you never make me drop. Look at mi, turn over, Taddy, people. Oh my God. You see, Taddy again. Look at mi, turn over, Taddy, people. Amazing. You get a scene. Nobody miss, you know. Bloodclaat. Bring him, Lucky. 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 Yeah, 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 yeah. Get fuck out. Hey, the boy big, you wanna come up so? People wanna name Pampas fish. So what's that fishy thing? So what's that fish? So what's that fish, people? Wanna name so what's that fish, people? Here, man. Him shut up? Yeah, dog. Him got shut up, bro. Yeah, shut up. Man, more biggie. Give him something to bite. Give him something to bite. Hey, boy, that's bad. See, man, right there, so. That we go for them white name, dog. White name, dog. Yuh know di man gloves? Video gear, it's not part of it. Him have mi. Man, Taddy. See ghost Taddy, yeah? Yeah, man. Taddy. Itch. Yeah, look on it, man. Look on it, Taddy? Yuh know, video, bro. Bring him, Taddy. Bring him. Nobody can't chat to my friend. That way there. Oh, yeah. A man jig him now, yo. A man jig him. Cause test him a test we, yuh know. What kind of fish? Pampas fish. Calm and composed, people. Treat dem ox bite out di jigger. Taddy calm and composed. Nobody can, Taddy a lead di way with di biggest one, yuh know. Yuh know ox, my youth? Thump him inna him mouth like it. Thump him inna him mouth. Come over here, yuh boy lucky, yuh know. Thump di maid inna him mouth, yeah. Di maid one? Maid a pass through like seh. Don't rude yuhself. That boy lucky. Wait, catch it down and seh, when go over it. Mi a test yuh like it, bro. Mi a test yuh, dog. Bro, so move up and down so, fam. Boy. A bad man? Hmm? Him bad. Hmm? Him bad. Bad man? Him bad. Hey, boy, like, take di boat in. Move, come here, corner. Yeah. See di guy? Come over di corner, like give him di stingray, di people. Stingray. Catch and cook. Hold on, pin him out. Yo, di mankla, which mankla? Di mankla, back a yuh pack, no, back a yuh pack, like, thick board in deh, yeah. See my guys, catch him on di head, so. Tat him. See, man. Something, guys. A baby stingray. Open him mouth today. Show dem part weh sting and ting. So what a to fuck up the teeth. Lift him up, lift him up. See, show dem di part sting him. People seh, man, a joke, man. It's paranoid. Stingray dem seh nigga catch? What a di? What a di? What a di heart? What a di heart? Yo, people, yo, mi do this, yo, nothing want tell dem mi do it for. Just know seh mi nuh do it fi di hype or di fame. Tell yuh like a hot dog. Watch out, mi tell dem two youth dem even come out of di boat, brother. Di youth yah and di youth yah, dem even come out of di boat. People, we just do it for fun. We're not fishermen. You see, we just do it for the fun. Watch your boy Foski. Muna, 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 muna. Ox muna, brother. Yo, get him, Laggy, get him. Get him, Laggy, get him, Laggy. Boss him, bumboclaat. Yo. Mi turn back. Wait, mi turn back, Laggy. Bring the guy, you see. It's like himself, like, shake it out. Come in, Taddy, come. Then they'll feature this. Come here, man. Bring a little boy. Come here, little boy. He eat too much. No, man, tell him, put a fish. No, man, him love him belly too much. Put a fish. I go cook him. I go cook him. I go cook him. What a fish, daddy? Yeah, what a fish, daddy? I go cook him. Yeah, move on, that's what I come right the fish, daddy. No, man. Right now, man dem a try catch two barra. Taddy, Taddy, hold on. Hook him, hook him, Taddy. Bring him. Alright, Taddy. Taddy. Nice, Taddy. Top fisherman, Taddy. Big barra. Bam, hey, what feel like? Him really can jump over. But catch him at the right time. Ah! Ah! I saw it go on. I better be too big thing, you know. Hey! Done, we done fishing. What? Alright, see that? So we can get some beer. Alright, my brother. Stop acting. Make him jump over. Let me keep it calm. I feel like me can conquer the world now. Right. A good thing a your line thick like a my line thin. Bad man still on it. Right now you take you. Yo, the first hospital in Jamaica. My first bite. Place. You say me can follow you. Man dem, but dem don't know one thing, is it? Yeah, man. Time for us go fry dem up and thing, you know. Mad thing, seal it, seal. Seal it, seal. Do you know the people? Alright now, people. The kitchen we are gonna, season it up and bare things. Kitchen. Kitchen, kitchen. Come in. Alright, the man dem now, the fish are season up. Top chef. No belly a go full up. Weh yuh use make that seasoning? Whole heap a season, man. Jerk season. Nuff seasoning, you know? Black pepper and dem stuff. Fish is supposed to nice. Barra, snapper, everything. People, you know what time is it? Fisherman Taddy with a catch. People, you know what time is it? You know what time? Time for fry. Mad thing. See the first one there. Yeah, man. Oh, alright, a eat dat, guys. Yuh know what I mean? Yuh know what I mean, chef it up, but behind the scene. We a go have fun with this. No joke. Taddy belly a hurt yuh. Hurt mi? A hurt mi more. Yeah, tremble. A di father man weh eat this quick and fast. Yeah, Lord. See dem man dem. Father weh eat this quick and fast. Lord, what you think about? Man, remember to like, share, and subscribe. I'm out.